Siempre nos han mentido sobre el espacio. Nos dijeron que no hay sonido porque el vacío no puede transportarlo. Pero eso no es del todo cierto. La NASA apuntó sus instrumentos a un agujero negro supermasivo a 240 millones de años luz y detectó las ondas de presión que emite a través de una gigantesca nube de gas. Luego, tradujeron esas ondas a un rango que podemos oír. Lo que estás a punto de escuchar es el sonido real de un agujero negro. El sonido más grave y antiguo del universo.